Musi bwkra Jethroni merarokno mwrwgwi tongo. Jethro wng kha Midian hani ochai. Bo merarokno salbaisni haphar bwkcha twi khe tubu-ui Horebo sok phai kha. Abo Kaitorni hathai. Subraiyungni suari hotni bising twi khe sata-suta-o bo bai nukjak phai kha. Bo o sata-suta-o horjlai le nugo, phiya bo abo kha se kham ya. Hakhe Musi hai hwnwi sa kha, "Ang samo thangwi kwmasingchano nai anw, tamo khe a sata-sutarok kham ya wng." Subraiyung Musino nainani bagwi samo sederwi phainani nai tongmarokno nuk kha. Nuk kheno Kaitor o sata-suta-o tongwi, "Musi, Musi," hwnwi ring kha. Hakhe Musi, "Tamo, ang oro se," hwnwi sa kha. Hakhe Kaitor hai hwnwi sa kha, "Samo ta phai di, nini yakungni yaklap sokok di. Nwng bachaui tongma a ha wng kha kwthar." Bo hai hwnwi sa kha, "Ang Isakni Kaitor, nwphani Kaitor, Jakobni Kaitor." Hakhe Musi Kaitorno naisikna kiriui mwkhang kholop kha. Hakhe Subrai hai hwnwi sa kha, "Ang ha Ijibo tongnai ani bororok satokjakmano nuk kha, borokni samung tang rwnairok bai satokjagwi kap laimano khna kha. Ang borokni tektono si-o, ang borokno ha Ijipni borokni yakni phiyokna bagwi ongkhorwi phai kha, tei o hani tikhlaiwi kaham tei kuaro dudh tei piya bwtwi kochokjak ha-o tlangnai. Kanansarok, Hitisarok, Amonsarok, Pherezsarok, Hibrusarok tei Jebusarokni ha-o tlangwi nai di." Tabuk Israil bororok kap laimani ani khunju-o sok phai kha, tei Ijipsarok borokno bahai khe satok-pitok khlai ang nuk kha. Phai di, ang nono Pharaoni thani rwui rohornai. Nwng ani borok Israilrokno ha Ijipni tikhlaiwi ma tubunai. Tamo khe Musi Kaitorno hai hwnwi sa kha, "Ang le sabo ba Pharaoni thani thangwi Israil borokno Ijipni tikhlaiwi tubunai?" Kaitor hai hwnwi sa kha, "Nwng borokno Ijipni tikhlai tubu phuru khe ang nwng bai tongnai, tei nwng oro ano o hathai-o ma surinai. Omono ang nono rohormani mari wngnai." Hakhe Musi Kaitorno swng kha, "Israilrokni oro sogwi twi sa phuru khe, 'Norokni chuchusongni Kaitor se ano rohoro,' hwnwi sa khe tei borok ano bini bumung tamo hwnwi swng khe, borokno ang tamo hwnwi sanai?" Kaitor Musino hai hwnwi sa kha, "Ang ang'-no." Bo Musino sa kha, "Ang ang'-no nono rohoro hwnwi Israilrokno saui di." Kaitor Musino hai hwnwi bo sa kha, "Israilrokno hai hwnwi saui di, 'Nini chuchusongni Subraiyung Kaitor, Abraham tei Isakni Kaitor, Jakobni Kaitor se norokni thani rwui rohoro.' Mol brum brum ani mung omo hai'-no tei omo hai khe bosong mathe bai muitu khlaijakmang tongnai. Israilni twiphangrokno thangwi hai hwnwi saui di, Norokni chuchusongni Subraiyung Kaitor, Abraham, Isak tei Jakobni Kaitor ang bai nukjagwi sa kha, tei ang naikhlai nuk kha, Ijiprok norokno tamo khlaiwi tong kha, tei ang kok rw kha, ang norokno Ijipsarokni oro satokjakmani yakni phiyogwi Kanansarokni, Hitisarokni, Amonsarokni, Perizsarokni, Hibrusarokni tei Jebusrokni ha-o tlangwi thangnai. O ha dudh tei piya bwtwi bai kupulung, ani borok nini samarokno khnanai. Hakhe nwng Israilni twiphangrok bai Ijipni habugrani thani thangwi hai hwnwi saui di, Hibrusarokni tei Subraiyung Kaitor baithang chwng bai nukjak kha. Tabuk salthamni lama thangwi hasing panthoro chini Subraiyung Kaitor ratharwi yapharna bagwi chwngno rohor di. Ang saui mano, Ijipni bugra yak kwrak bai khlai rwjak ya khe rohor glak. Hakhe ang ani yak phologwi Ijipno uanamasingcha bai khe swpraknai. Abo hai ang oro khlainai, aboni ulo bo norokno yakarwi rohornai. Ang o borokno Ijiprokni thani khaphur rwnai. Norok thangphuru khe bwcha thwng glak, tamo khe bebak bwrwirokno borokni nok arini bwrwirokni thani rangchak, ruphai, uakhum toyarok tei ri-chumrok sanwi na di tei norok sajwk sajlarokno abono kan rwui twi di. Abo hai khe norok Ijipni borokni rang rirokno tlangwi thang di. Amen.